Aktivitas terganggu karena nafas bunyi dan batuk tak kunjung sembuh? Minum Androq Bina Shifa 3 kali sehari secara teratur. Insya Allah, batuk reda, nafas jadi lega. Herbal Androq Bina Shifa sudah teruji dan terpercaya efektif, membantu meredakan batuk dan melegakan pernafasan. Herbal Androq Bina Shifa terbuat dari bahan kombinasi kustul hindi dan sambiloto, dan sudah terkirim ribuan paket ke seluruh Indonesia. Atasi batuk dan masalah pernafasan Anda sekarang dengan Androq dari Bina Shifa.